Atu hi US ummi Kawlram mi hna caah thawngpang chia a van um i mah thawngpang chia cu cheukhat nih Facebook ah khan tawi tete an van ṭialmi hna zong kha nan theih nan hmuh nan rak theih nan rak hmuh cio cang ko lai tiah zumhnak ka ngei. Le nihin ah khan nihin November ni 24 cawn ni khat ni si i nihin ah khan US cozah cozah Department of Homeland Security nih a van thanhmi te kha kan van hmuh tikah thawngpang chia ngai, ngaihchia ngai, cun thinphang ngai zong lungrethei ngai zong a simi thawngpang a si i mah cucu Department of Homeland Security nih khan atu US a ummi Kawlram mi hna nih an i tlaihmi TPS mu Temporary Protected Status timi kha caan karlak humhimnak humhimnak a kan pekmi kha maka khan nihin ni thok khan kan hrawh cang lai e kan donghter cang lai ti kha thanhnak kha an van tuahmi te kha nan rak nan rak hmuh cio theo lai tiah zumhnak ka ngei. Le mah hihi a hleice in tutan kan ram buai hnu ah US a rak phanmi US a rak phanmi hna nih hin an i tlaihmi si. Le media atu i US Citizenship and Immigration Service USCIS nih a thanh ning ah cu a thanh ning ahcun hi US ram chungah hin hi TPS timi ai tlaihmi hi thongli renglo an um ti si Kawlram mi ah mu. Thongli renglo kan um i mah ah hin asylum a sok cangmi le cun green card a ngah cangmi hei ti bantuk pawl kha ai tel lo. Mah TPS bak ai TPS lawng bak ai tlaihmi hi thongli renglo an um ti si. Mah vialte cu atu kha a TPS kha donghter a si ahcun mah hna kha an ram Kawlram ah tluntal ṭhan ding, kuat ṭhan ding kha dirhmun kha an si. Le mah kong he pehtlai in tlawmpal te fiangfai deuh in van chim le van in hrawmh hna ka duhmi um i si ka khuaruah a har ngaingai. Khuaruah a har ngaingaimi pakhat cu anmah Homeland Security i Secretary simi Kristi Noem nih Kristi Noem nih a van thanhmi ah khan a biachimmi pawl kha a biachimmi pawl kha zei ruang tlah hi bantuk bia hi a chim hnga ti kha ka khuaruah a har ngai. Le amah nih Kristi Noem nih a chim ning ahcun hi hi D, DH, DHC, DS, DHS mu Homeland Security, Department of Homeland Security nih hin hi biakhiahnak kan tuah tikah a hrampi kan zohmi cu USCIS nih review an tuahmi paper review an tuahmi kha ṭha tein kan zoh i cu cungah cun biakhiahnak kan tuahmi si tiah a chim. Asinain cu nakin a biapi deuhmi cu a um tiah ka ruah i cu kong cu kan van chimh hna lai. Cun tlamtling deuh in zeitindah kan tuah kun lai, zeitindah kan um kun lai ti bantuk te hna zong kha a donghnak lei ah khan van chim khawh ka van i zuam lai. TPS kan timi cu Biden chan lio ah khan a rak tuahmi kha a si i voikhat ah hin voikhat ah hin kum khat le cheu si. Kum khat le cheu thla 18 mu thla 18 a dih hnu ah khate khan a visa kha peh ṭhan khawh mah kha peh ṭhan khawh asiloah visa dangdang kha sok kha a si hnga. Kei kha ka rak i tlaih bal ve i ram a buai ka hrawng te ah khan TPS kha ka rak tlaih bal ve. Mah a dih hnu ah khan kei tu ka cu asylum kha ka rak sok i asylum ka soknak tu hi cu kum hnih kum hnih a si cang. Ka hei chim duhmi cu TPS cu khati i caan karlak cozah cozah a ṭhat lo ruangah a buai ruangah ram dirhmun a ṭhat lo ruangah khan a him lomi pawl kha caan karlak chung US ah i dornak rak pek an rak pekmi hna kha si an rak kan pekmi kha si. Le Kristi Noem nih a chim a chim bantukin TPS cu caan karlak chung a si i a zungzal ca a si lo caah atu. Kawlram cu Burma cu a ṭha cang, a tluang cang. Cucaah cun US a ummi Burma mi si TPS ai tlaihmi vialte hna cu an ram ah him tein an tlung kho an tlung kho cang, an kir kho cang a ti daih ko. Ka khuaruah har ngai kha. Van zoh usih law a chimmi te kha mu, a chimmi te kha kha. The situation in Burma has improved enough that it is safe for Burmese citizens to return home. Burma ram cu Burma ram dirhmun cu zei kan ti lai a ṭha ngai cang ko. A ṭha ngai cang ko i anmah rammi hna anmah rammi hna caah khan kir khawh kirnak dingah a him cang ko tinak a si cu. Kirnak dingah a him cang ko. So we are terminating the temporary protected status. Cu ruangah cun hi TPS hi kan donghternak si. No, kan donghternak si. Burma has kha a tanglei a van ṭialmi hi ka khuaruahharmi cu si. Burma has notable progress in government governance and stability. Burma ram cu cozah ukhruainak ah tampi chinchiah awk tlak in a ṭha cang, a ṭhangcho cang, ai thleng cang tinak a si. Including the end of its state emergency. State emergency a thanhmi kha mah zong kha a donghter cang te, donghtermi zong kha ai tel te. Cun plans for free and fair election. Cun a rauh hlan ah a dik a hmaanmi a dik a hmaanmi le mipi nih zalong tein vote pek pekmi thimnak kha a rauh hlan ah tuah dingin cozah nih timhtuahnak an ngei. Culawng silo successful ceasefire agreement kahdaihnak ding kahdaihnak tuahnak ding ca khan mu kahdaihnak kha hlawhtling ngai in an tuah khawh ti. A van chimmi vialte kha pakhat hmanh a si lomi lih lawng te si mu lih lawng te bak si. Le zeitindah van ti rih improve local governance contributing to enhance public service delivery and national reconciliation. Cozah cozah i ukhruainak zong kha a ṭha cang i khate khan mipi i zohkhenhnak mu pitu uansawng mu public service vialte hna zong kha a ṭha cang a tluang cang. Cun national reconciliation miphun kha chung a ummi hna rammi hna hriamtlai pawl zong an tan lai cu mah pawl kha reconciliation i rem ṭhannak ding an rem ṭhan ai rem ṭhan an rem ṭhan cang ti ko fawinak cun le mah kha a van chimmi si le mah hihi USCIS nih review a tuahmi Kawlram kong, Burma kong review a tuahmi paper cungah i hngat cun hi bantuk biakhiahnak hi an tuahmi a si taktak hnga maw ti kha ka ruat. Kha US ah Rangoon ah US Embassy a um. US Embassy a um i Kawlram kong zeidah a si ti cu Rangoon i US Embassy nih fiang tein an theih, an hngalh, an hmuhmi si. Pakhatnak. A pahnihnak ah a pahnihnak ah cun nizan tihni te zong ah Kawlram kong chimnak kha US House ah khan chimnak kha an ngei. Culawng si loin US politician cheukhat hna nih Kawlram kong zeitindah a si. Cun UN ah UN ah Kawlram kong chimnak voi tampi ngeih a si cang i Kawlram kong cu nifatin te nifatin te vawleicung media an ṭial ko. Zeidah a cang? Zeidah an ton? Mipi dirhmun zeidah a si ti kha an theih peng ko, an hmuh pengmi, an ṭial pengmi kha a si ko i. Matluk in thil a si komi vawleicung ah thuh khawhmi a um ti lo cu mu an thup kho lo. An thup kho lo i cutluk cun a fiangmi kanmah hmanh nih kan um hmun in Kawlram dirhmun cu zeidah a si ti kan theih tuk cu US cozah nih Kawlram dirhmun cu theih lo awk ṭha. Cu hi a theih ko lai. Nifatin te bom in hmunkip ah bom a thlakmi hna le kahdohnak ummi vialte hna le buaibainak ummi vialte khi US nih a theih lo si lo, a theih ko. Cu a theih ko bu ahcun zei ruangah dah hi bia hi khati Homeland Security Secretary Kristi Noem nih hi bia zeitindah a chim khawh? Zeitindah a chim khawh? Pakhatnak ah zeidah ti kha cozah cozah kha cozah kha a ṭhangcho cang, a ṭha a fekfuan cang. governance and stability cozah kha a fek fuan cang. Atu ah Kawlram cozah kha a fek fuan, fek fuan nemam la a control khawhmi cu khuapi hmunpi deuh a si i kadang hmun dang ah mipi ralkap hna control mi tampi um. Uknak te ṭha tein kalpi kho maw? Kalpi kho lo. A fek nemam lo cu mu. Cun state of emergency kha cu a dongh zong a va donghter cang kho men kam cu vum ko seh. Cun free and fair election hi tluk in election hi UN nih siseh cun nuhrin covo bu rianṭuantu dangdang hna zong siseh Kawl atu ah ralkap nih an tuah dingmi thimnak hi a free mi le a fair mi a si kho lo ti kha an chim peng. Zeiruang dah a free mi a si khawh lo ti si ahcun kha mipi mipi hna nih an duh zong duh lo zong ah vote thlak kha fial an si i cun hramhram in hramhram in an duhmi party ah zalong tein thlak khawh lo dingin hrocer a tongmi ṭhihpheih tongmi an tampi. Pahnihnak ah zeitindah a fair khawh lai lo kan a fair khawh lai lo kan ti si ahcun party tampi i tel kho lo dingin NLD a hleice in NLD te hna i tel kho lo dingin an tuah hnu ah politician ngangan zitama tampi kha an tlaih hna i an hren hna thong an thlak hna i cu buin thimnak a tuahmi cu a free mi le a fair mi cu a si kho hnga maw ti cu mihrut hmanh nih khin kan i fian tukmi le kan theih tukmi si. Mah cucu i thawh riangmang in USP nih a free le a fair mi thimnak an tuah lai a timi khi cu khuaruah har ngai. Cun ceasefire successful ceasefire agreement nih chuak bak ka si cu nih chuak bak si hi ka tu nifatin te an ka an ka mi le an doh ko mi hi successful ceasefire agreement kahdaihnak kha hlawhtling tein an tuah khawh cang ti cu zei ko dah a ruah hnga ti mah minu kha. Cu zeitin dah van diri kan ti si ahcun um kha vum cang ko sa dang kan bia sau lai ca. Kha mah vialte kha Kawlram dirhmun le sining he ai tlakmi ai tlakmi um maw ti pakhat hmanh um lo. Ai tlak pakhat hmanh um lo i Kawlram kong he pehtlai in tutan i Department of Homeland Security Secretary simi Kristi Noem a chimmi cu lih fangfak asiloah za za a palhmi bak si ti cu Kawlram dirhmun Kawlram kong a theimi nih cun direct bak in kan i fianmi si. Le a si ahcun hihi zei ruang dah a si? Amah Christine cun a chim ning ahcun ka chim cang bantuk USCIS nih review an tuahmi kha zoh in biakhiahnak kan tuah a ti. Asinain mah khakha a si lo. Ngai kan ti a chung taktak ahcun zeitindah a si kan ti si ahcun kan hnulei thla ah kan hnulei ah khan August thla hrawng ah khan maw si ka van philh kum thok ka hrawng khan ti ko si law Kawl ralkap nih Kawl ralkap nih US company DCI timi kha DCI timi kha an rak hlan. DCI timi cu khi company pakhat le pakhat i pehtlaihnak asiloah ram pakhat le pakhat i pehtlaihnak an tuahmi rian cu a tampi ko lai nain cu cu chungah cun company pakhat le pakhat ram pakhat le pakhat i pehtlaihnak a ṭhat khawh nakhnga karlak ah rianṭuantu lobbies a tuahmi an si. Lobbies company an si i DCI timi cu US hrambunh an si i cu DCI hruaitu pawl ah hin a tam bik cu Republican an si. Mah cucu Kawl ralkap nih Kawl ralkap nih kum khat ah tim si thla khat ah ti ka van i palh lo cun 3 millions 3 million kha pek in an hlan hna. An hlan hna i mah nih cun mah DCI group nih cun Kawlram le US pehtlaihnak a ṭhat nakhnga kha a si khawh chungin an i zuam. Kawlram an ṭha cang, an boruak a ṭha cang. Mu atu i ralkap cozah zong khi thimnak an tuah zau lai i a ṭha ko lai, an tluang ko lai, an ṭhangcho ko lai, an dai ko lai ti bantuk khan a si khawh chung khan kha i Kawl ralkap ṭhatnak le Kawlram a daihnak a boruak a ṭhat cangnak kong kha US cozah sinah mah DCI group nih khan lobby an tuahmi si. Lobby tuah an thiam, an ṭhawng. Cucaah NUG kha lobby in an tei tuk DCI, DCI group nih khan mu. Cucaah cun khi khi tluk in ko Kawlram ro boruak a si ko mi khi DCI nih lobby an tuahnak thawngin khati khin biakhiahnak an van tuah kha si ko cu te. Nan ram a dai cang ki ru ti si ko cu. A cu tluk cu tluk hruh cu khi tluk kan ram dirhmun a si ko mi kanmah hmanh nih kan theihmi zuat cozah nih cun theih lo um lo ai theih ko ding mi khi zei mi zei khua mi an ruah hnga ka ti le a biapi bik cu tu DCI group kha si. DCI group nih he Kawl ralkap ca khan lobby an tuah piak hna i annih cu company an si tangka tangka hmuhnak ding caah rian a ṭuanmi an si i zei bantuk minung nih tangka an pek hna hmanh ah khan an rian cu tangka, tangka a petu hna caah ṭhatnak tuah kha a si. Cucaah khan tu kha tangka tampi an hmuh bantuk US cozah sinah he Kawlram boruak a ṭha cang, a tluang cang, thedi bantuk hin lobby an tuah peng caah khan mu US cozah kha a lung an tei, a thinlung an lak khawh kan ti la cu. Cucaah cu tu bantuk hin USA Department of Homeland Security nih khin biakhiahnak a van tuah i TPS timi zong kha a van phihnak a si ti kha mipi nih khan kan i fian ding ah khan van in hrawmh ka duhmi hna si. A si ahcun zeidah kan tuah? Oh, cu hlan te ahcun van van den ta ka duhmi si. Hi NUG Dr. Sasa te hna cun midang dang hna zong he ramleng ah Australia ah Europe ah US ah he an tlawng mipi he na tong kan ti ko nan lobby tu ah diplomacy diplomacy ah hin an thazaang a rak dar ngai ko rua ti kha a van fiang. Atu nakin an zuam lo i an khi an ṭhawn deuh lo si ahcun an ṭhawn rih deuh lo si ramdang he pehtlaihnak ramdang nih cohlannak mu ramdang he pehtlaihnak ah hin kan hnu kan fual hnu kan tolh chin lengmang lai ti kha a fiangmi si i cucaah cun i NUG te hna a dirnak CC te hna a dirnak hi ramchung i ral va doh lawng si lo ramchung i ral va doh ral a dotu tu le ral a dotu le ral dohnak khua khangtu cu an um ko. Asinain hi NUG te hna NUCC te hna CRPH te hna kanmah Chinram Chinram huap kan chim si ahcun CC te hna ICNCC te hna an dirmi hi ral dohnak ding caah si lo hi bantuk i dah midang dang he ramdang dang i pehtlaihnak ding caah rianṭuan ding ah khan si. Cucaah cun hihi lobby tuah hi a biapi taktak mi si. Tu cu atu dirhmun ahcun DCI group nih an kan tei bak ti kha tu nihin i zut cozah nih bia van thanhmi kong ah khan fiang tein a langmi si. A si ahcun zei zeitindah kan tuah kun lai? Kawlram ah hin Laimi chung zong in tu lio ah hin TPS ai tlaihmi kan um kho men. Kha bantuk kan um si ah khan cun tin ruahnak hi pakhatnak ah van cheuh ka duh. Hi hi keimah ka ruahnak cu sawh lawng si lo. Vei lai lawyer mu ka lawyer nu ṭha tein ka chawnh i ka hal caah khan hihi a ṭha lai ti thil a si khomi cu a si tiah ka chimmi te kha e kan van hrawmmi hna. Pakhatnak ah cun asylum kha a rianrannak an sok ding si ko. Asylum cu kan sok tikah a sokmi kan dirhmun le khika kan kan sok kan ram dirhmun kha pakhatnak khan ruah hmasa si lem lo i asylum kan sok cang hnu hnu cu asylum status khan caan zeimawzat kha um khawh si um khawh si. Cucaah cun asylum hi a ngai kan ti sia cu kan phak hnu kum khat chungah sok ding a si nain kum khat chungah kan sok thiam lo hmanh atu hnu ah hin kanmah i tempera TPS kan kan status kha a dih hlan a dongh hlan ah khan a rianrannak kan asylum status ah khan thlen khawh si. Amah belte tu Donald Trump a van kai hnu ah hin asylum fee ti bantuk te kha hlannak kan tlawmpal te a kai deuhmi cu mi tampi cu si lem lo le a si khawh cun asylum kha rianrang in sok ding. A pahnihnak ah student visa student visa hi thlen khawh a si tiah lawyer nu nih cun a chim. Le hi kong hi theihfian deuh a duhmi hna si ahkhan cun a tanglei ka van chim ṭhan te lai i student visa tu a si ahhin cun kanmah kha kan kumkhua le kan kumkhua le zei kan ti le kanmah kan dirhmun kan cawnnak zong nih khan mu a ngeih ve lai i student visa tu hi cu zapi zaran ca khan a har kho men nain nain student visa mino rambuai hnu mino a phanmi tampi hna caah hin student visa i van thlennak lam zong kha um ko tiah khan an chim i cun employment visa rianṭuannak mi hi asylum kha si i pahnihnak ah student visa pathumnak ah employment visa H1B timi kha si amah belte cu Sorry, employment khi ka ṭial ning te ka van palh sual le. Hi H1B hi cu tangka tangka naih deuh cu a hau. Sponsor pe khotu sponsor pe khotu sushi ṭuantu hna arin tibantuk sponsor pe khotu kan um si ahkhan cun hi employment visa zong ah khan kan status kha thlen khawh a si, sok khawh a si timi te kha mu ruahnak cheuh kan van duhmi hna a si. A ṭha bikmi cu lawyer sinah a rennak in kal. Lawyer cu kanmah Laimi zong an tampi cang ko. An um len cang ko. Cun Kawl zong an um len cang ko. Cun amah Mirang lila zong kha lawyer sinah kal in zeitindah atu bantukin ka dirhmun si le zeidah ka tuah a ṭha bik lai ti i a rianrannak kan va hal kha kan cu a ṭha bikmi a si ti kha a van chim ka duhmi si. Hi nihin ah an thanh nain nihin ah a nung colhmi si lo ni 60 chung caan kan ngei i hi ni 60 chungah hin kan khi daithlang lo te khan a herhmi document vialte kha tuah khawh i zuam kha a biapi ngaingaimi a si i mah te khan i 60 chungah khan a herhmi te kha lawyer sinah kal i ruahnak ṭhaṭha hal cun a si khomi paohpaoh kha tangka a dih le dih lo nakin kanmah kan him le US ram chung i khua kan sak khawh ding kha a biapi mi si caah kan mu lawyer sinah kan ruahnak kha hal hna usih law a herh ning in hi ni 60 chungah hin tlamtling ding khan i zuam cio hna usih ti kha van in sawm hna le van in hrawmh hna ka duhmi si. Le ngaihchia ngaingai mi thawngpang si ko nain thinphan tuk ding cu a si lem lo, thinphan tuk ding a si lem lo. Ni 60 chungah khan a si khawh chungin a herhmi te kha tuah khawh zuam cio ko hna usih ti kha a donghnak bik ah van chim ka duhmi si. Mah vial kan hrawmh khawhmi si seh law nan dihlak cungah ka lawm. Video dang ah kan tong ṭhan te hna lai.